KATV kelang arat do-an aphanta adap kimi akardom pajirlo. Neli birta thanbang Sami Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi akhei atum tame jutang jubat choklim akhei, ladak lun, lam, pindeng sumpot do pame akhei ajok lam arjan tame kaselam pon aphai dolo. Lasonsi KAAC Art and Cultural Department atum pen matha ponsi 2012 aningkan pen isi lam arjan kachepate piponlo. Bangso chepanchan anong-e lake Rangsina Sarpo Film and Folk Artist Award pu amen pensi pajir ponbom vanglo. Lasonthotsi pining an ningkan 14 an letanglo. Sonsi pining ingdeng 14 Rangsina Sarpo Film and Folk Artist Award 2026 apharman Langkung Habe Auditorium Hall along paman pon. Laso along Art and Culture Affair Department lapen Karbi Film Society atum kacherapdun. Laso along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso, MLA Surjya Rongphar, Lunsing Teron, KAAC Chairman Raju Tisso, Padma Shri Pokhila Lekthepi pen danglok ongdung lam arjan cheparjan abangphu bangphi, lunsepi lunsepo atum chetongdun. Bangso anong-e kepajir pon along longphli Karbi lam arjan chepate pado ponlo. Laso along Tasam, Kiri, Kenglongpo lapen non akai Rongpharpi Rongbi angbongsi chepate pon. Lapu alohi sarpo aman KAAC CEM Tuliram Ronghang pen lamthe kejai pon ke KAAC pen kacheparjan aphan tame asap budget pado ponlo. Lapen KFS aphan aningkan isek kuti 1 budget pipon. Lapen neli tame film selam thuhelang. Non Chiti Achiklo pen Hemprek pu alam arjan selam ponji puta jai pon. Ingdeng 14 Rangsina Sarpo Film and Folk Artist anong-e kelong pon atum lake Best Child Artist Athir Timung, Kiri, lam arjan pen chepalong pon, lapu Best Costume Designer Jitumoni Teron, Tasam, Best Choreography Hanri Rongpipi, Kiri, Best Lyrics Dr. Tuliram Ronghang, Boruve, Tasam, Best Music Director Hopun Saikia, Tasam, Best Actor Female Jangsikti Killingpi, Best Actor Male Sanjoy Terang, Tasam, Best Director Dr. Tuliram Ronghang, Tasam, Best President sir Turam ni. Ke for the song Boruve. Boruve durmi nangsunsi katapli klim baramunji. Nangkeman sengve aharchi. Thank you so much, sir. Feature Film, Tasam, Special Jury Award, Kiridhon Kramsa, Most Popular Song of the Year, Hasing Ring, Kiri, atum chepalong ponlo. Lapu Karbi Film Society kongchunbang Ranjit Teron pen kaningje pon ke lam arjan aphan nong-e kipi pon ke non pini pen kalilo. Ladak mesen 2012 aningkan penlo. Lapen ladak kangkrung kangsai atum pen paklang ponlo puta jai. Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department. Laso Art and Culture Department pen kacherap pen keklem pon along pensi nelitum ajat ahin sitame Karbi ajutang jubat kabipi ponji mate ansi ove kimi atum kapachihung ponji aphansi nelitum kabor-i penlo. Lasi labangso award pon nelitum pajir pon. Laso award na film award along winning aningkan apa winning laso tenang deng, pika na film si dak dong, nomination. Kadokave isi matha pran te ningje tame Karbi Anglong arlo ilitum Karbi alam ajar kaselam komsom ason si theklong pon sitame komsom among pon sitame kadokave nelitum film kethom di lason do lapen ke kaprek kaprek film sitame do sita ingvai pon meme ke no amat ke lason thom alam arjan helo. News report, KATV News. Kedamtang Paipai niphai 15 aphrang labangso post office athengno atovar palangbi plak pen lang kepali ahor mate drain selam nangji pura Lumbajong Youth Development Committee maiphu Dhan Rongphar pen lamthe chepaklanglo. Bonta pini Paipai niphai 23 anta bangso palangbi plak alang ahor drain keselamledet ajok non abangke flyover mate ingjarkap karlu angdeng anta lang inglum chulap anlo. Lapen keng pen kedam kevang hem konglong scooty, bike chot kalisi car, auto haihui kevek atum ta sungpik pensi chetong nanglo. Sonsi halapu lang keli athai kave pen palangbi plak ajoine pusi Rongphar sangho pen ningje. Itum 15 August aphrang aphrang patang nangji pulo, ma 20 tarik aphrang aphrang patang nangji pulo. Sitame pini nelitum ladak kopi pusi, kopi apotsi na antame Karbi Anglong Autonomous Council atum, ma dak town committee, ma department la PWD department atum kopi pusi langdinglo ma. Puke non ta flyover ke lang kangnum thu anlo yo Gandhi Park adung. Lasi KAAC CEM anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang aphan Diphu rongsopi kepaklar pon mate lahai kevan thek apot choro parpiklo. Development ahok nangvanpilo, nangvanpipe kali nangvanpilo. Sitame lason development ke netum aphan nangle. Netum laso development ke netum aphan nangle. Development pulote lason kali. Konane ra ekdom nangklem pi hoi pahai ma ekdom nangkerangpi pusitame hedi nangklem pimpi kanoi pu ajat abang netum Lumbajong Youth Development Committee ma LYDC pen nangkachiri kangtung ke lahelo. Puvoiphit sitame keklem kepabeng hoi ajoine non abangke flyover karlu atovar along amatsi lang inglum etlo. Lasi lahai akesung keboi alam kepajokvekji aphan LYDC maiphu Dhan Rongphar ahin pen lamthe chepaklang ponthu. Kevang ahut sitame non BJP sorkar kevang ahut non an kopisi akesung netum kepho nangverlo ma Diphu town along sitame. Non sitame langdam tame di bus stand akeban pen aketer kemin ui, kephi-ing alang pen chenglok, latrine alang pen chenglok pu an sitame kopi apotsi town committee ma dak PWD department atum kelangding pen keso ke-un-e si laso atovar si kedamlo. Tame pini an sitame kopi pusi alanglitum rat atum aphan sungoi ma sungoi nanglitum ke pu aphansi kipulo ma, ma kopilo ma alangli. Netum town committee ma dak town committee atum aphan karju kangtung ma dak PWD department atum aphan karju kanglo. Karbi Anglong Autonomous Council atum akehai Tuliram Ronghang sir akehai aphan sitame netum kipu kangtung non langtha. Non he lang opening. Solar light karke, kekar, pensi karke. News report, KATV News. Paipai niphai 23 arni Langvoku alangsun kedam atovar mate Langvoku langsun kesui along Bhomkuru arni irui pen kecho ahithi Amreng Ingti Weekly Market MLA anparta EM Surjya Rongphar arideng pen kangpupon. Bangso Amreng Ingti Weekly Market ingpudet pen mei sitame padosi mei along hithi along ladak arat atum chojor cholang kejoi ke avarsai kelongdunji aputhak kachetongdun alohi atum pen mei along chethanpon. Amreng Ingti Weekly Market lake akimi lang apot kachingthur asai amo kenangji saidelang. Laso kachingthur asai amo along MLA anparta EM Surjya Rongphar pen mathasi MAC constituency fund lapen MLA scheme pen keklem kedamponji aphan chechak tekang. Kemunthi dolo, voiphit sitame non purang itum klemponlo athe dak ke Halloween pu ahin manja ahin ke ha Dillai an ke Halloween si dam nangkok. Lapen non tangke dak la Langvoku langsun dokok ajoine masi dak kaike monit kevang itum anisi vangdet atum do, pen apar tame pu isi ke solar project dolo, isi Sainik School dolo, halaso ajoine masi non abangke dak ke kaike tame monit atum kachehelat kacheheleng lapen chenglok dalom kesang pakok pakak atum ta dolo, lapen ako kevang hilang arni kelang so sisi dopo. Lalo lasi labangso ahithi pen isi abangke dak tebok terai rong thom rong phli arat atum abangke ale dopo dopo, laso angbong pen mo pen kachethan ason langsun nangkelang kevang atum dak ke bang a nangchetun atum kevang do, sa nangchetun atum do, voiphit tame sa kejun atum ta dopo, ha hormu hotar kedam pon dak rat pen pilo kenang ason dolang, ahem nangjilang, dak kejun alang pen chenglok ha barpi barso ahem aphan pu alamthe dolo. Lasi neli pingkhat kanglo dak neli MLA lo ba EM ason pen pen lasi constituency development fund atangka pen nelitum dak pacheklam nangji do pusi pacheklampo. Lapen ako dak alangtum ladak kepathu parong ro aklam ta ave pulo, lasi ladak abangke MLA scheme pen neli non prapjin pen labangso paklempon pangchengpo. Lalo lasi laso hithi alongle allotment en nangji lapen aphi hala pacheklam nangji, laso det pen aphi lo putangte ladak hithi borwa ahem kekim aphan tame agriculture marketing pen do, ba apart state government pen do, ba even MLA scheme pule pudenang, lata untied fund pen vanpe kimi do. Tame halahai keklemji aphan abangke first kecheng ke register nangjilang, alongle allotment long nangjilang, pacheklam nangjilang pusi halasi alanglitum aphan than kanglo, lahai klem pangchengnon. Laso ahithi kangpu pen jasemet Langvoku along arong arat atum kejoike pen avarsai longponpo. Athe kedamtang apor ahut ladak arong arat atum hithi kulat lapen chojor cholangle damji sitame ihin ke Dillai lapen lapu ihin ke Manja an dam nangji. Bonta non ke adunghet Langvoku along avarsai kelongponlok apot rong arat atum pen bazar committee atum aphan choro pajirpon. Nangning rong ma rong re? Rong lo. Rong lo. Ladak tibok het buyar do ong mi ong lo pule. Mi ong lo di. Aphrang an an kelo dun nang kari bihera khoro nangpikpik pharu pho, pharu pho. Oh. Yang sisi. Konat lo kedundun ke? Ho, pulo Sunday buyar he. Oh, Sunday. Oh, Dimapur kita? Dimapur. Oh. Dimapur lo kedundun. Oh. Pala si non abang ke dak ke bihera kompon. Kedundun do ma? Dunlo, dak dak ke sungpik. Lasi non abang ke dak abang ke joike lo. Joike lo dak mit, adung, hem adung helo. Oh, hem adung lo. Lasi non joike lo, ning arong lo. Aphrang ke konat lo nangtum aphrang ke, aphrang kedun ke ho Sunday. Sunday ho, adim. Dimapur. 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 Hello, in Dillai. Anke 17 kilometer bak dolang bo. Manja ta la-an dui. Langvoku alangsun kejui kelang aphan kevang atum sitame kopine hem pen kevan katingne ason dokok lapen kejui kelang aphan kecho kejun ason kenangji pusitame Manja, Dillai along damthu thepin pen Bhomkuru arni abangke ladak Amreng Ingti weekly market along pen kenangji ason kejoike pen longponpo. News report, KTV News. Pini abirta la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.